Di palalahan kami hari ini, kami handak maulah makanan urang tuha bahari. Nangapakah naitu? Tapi sabalum mancari bahan-bahannya, buhan kami handak manjatu atau mancari buah khas Kalimantan Selatan, yaitu kasturi. Kasturi adalah jenis buah musiman, buah tahunan, dan termasuk dalam jenis buah-buah langka. Aroma harumnya yang khas, warna kulitnya yang mahabu, mahabang, sama habangnya kaya bibir binian. Pina bapuratik dan rasanya sangat manis, manis pada janji lakian. Mangarangan yang bisa maulah katagihan, kahandakan, wan kanyamanan. Biginya yang tergantung, eh, salah, maksudnya buahnya yang menggantung, barundun, dan labat, nang kaya di bawah ingkang. Bila ditampur angin pasti katapukan gugur, amunnya masak. Lamunnya pian asli urang Hulu Sungai, kada suah mamakan buah ngini, hi, bilang talalu banar. Ada situ. Karena manjatu kada taulih, sudah tadahulu kakanakan. Dengan terpaksa, kami mengeluarkan jurus warisan kuitan, yang mana jurus ini diwariskan secara turun-temurun, mulai dari pedatuan, pekaian, peninian, sampai anu kuitan, yaitu jurus mahumbang. Sensasi raminya manjatu buah kasturi pas barabutan, batutunjulan, bagigisangan, salajur bajajapaian nang dalam silawar kawan. Woi, makan! Duhur nah! Belum lading am. Belum noh. Bungulnya di apa aku? Ikam bagugut haja gin. Ayo gin. Maka jua weh, kanakan banyak bagugutan ya. Bener nih, malah bener di lading. Ah, manis banget nih. Gimana, eh? Buaya, ha. Bisa. Ini lagi ya. Mana buaya? Lagi ya? Ambil. Eh. Lagi ya? Ambil sini. Karena sudah puas banar maricas, mahantam buah kasturi, kami pun melanjutkan perjalanan mencari bahan makanan. Nah, ini pisang nih. Wah, beneran. Gila, song, song. Tangkap, tangkap, tangkap. Halus awak. Iya. Iya deh. Ya, pintar kau. Nah. Wih, dapat. Ah, tumpai dulu. Mana? Mana baik nah. Udah, udah, ini ada dapat nah. Yang baik. Oke, Jack. Karena bahan-bahannya sudah kami dapatkan, Tapi sayang banar, kami kada kawa mandapatakan hati pian. Ya, sabar ai. Nah, pedas. Karena pisangnya sudah masak, saatnya kita manguyaki kapalanya. Biar rasanya lebih lanyap dan mupuk, pisang harus diguliming-guliming atau diguling-guling di batang paha. Nang paling nyaman mengguling-gulingnya di batang paha binian. Bisa jua sambil dihaliling atau dilumu-lumu, tapi jangan sampai tataguk sapanjangan. Bisa-bisa ikam kalulunan yang maulah tahayangkang di kapala, butuh, rakungan, nang maulah mata jadi babanyuan karena kasadakan. Supaya nyaman mamakannya, pisang dihiris-hiris dan campur-campur lawan parutan nyiur tadi. Aduk hingga rata dan kacak-kacak, nang kaya mangacak ampun bibinian. Tambahkan uyah bacurai secukupnya, biar pas mamakannya kada kamasinan, dan dikacak-kacak pulang sampai lipir atawa sampai lunyau. Hore, sudah jadi makanan urang bahari. Kenapa ti disambat makanan zaman dahulu? Karena urang tua dahulu banyak bertahan hidup dengan cara kaini. Baras ngalih dicari, bahuma cuma kawa setahun sekali, dibantas tikus ha pulang. Homa, kasian urang bahari. Saatnya kami menikmati pisang mantah bajarang, bertabur parutan nyiur dan uyah bacurai. Mahantam makanan nginih paling nyaman sambil duduk di atas gagunungan ampun binian. Eh, maksudnya di atas bitingan kabun urang, sambil malihati ampun kabun mananam lumbuk, dan jangan kada ingat manawari sidin marasani makanan urang bahari. Iya, apa rasanya, Mang? Hah, diam. Waduh, wara. Karena harinya pina mangadap, maram, handak sanja, kami pun langsung bulikan, takutan kalu dicarii kuitan. Sampai tatamu pulang di episode selanjutnya.